Na HP nyoe pat saboh, na pat kamera saboh. Keupeue lôn jak pakèk nyoe, kon jak peuleumah cah. Lôn ingat haba almarhum Ayah Thop nyang neupeugah, "Bèk beu-o-beu-o keuh, watèe kapeubuet keubaikan apapun, bèk kajak peureumeun keu haba gob. Mandum na pikeran, dang-dang meusaboh pikeran kapeubuet ju ilèe nyang na manfaat keu umat Nabi Muhammad. Peue keuh ka seumeubeuet, kapakat ureueng bak buet keubaikan, apé nyang na sajan kapeuudép," geupeugah. Ka lhôh kapeugöt siaran langsung. Ngat geukalon lé ureueng laén nyang bahwa na keubaikan nyang meuwét-wét lam donya nyoe. Nyang gura Teungku kon, watèe talhôh bak apé lagèe nyoe, na ureueng komen, "Abéh hayeue Teungku lawét nyoe ka seumeubeuet bak TikTok." Nyang jih lé putra nonton teukeupah binoe. Meuti jih ka awak mat TikTok cit. Meunyo seumeubeuet hanjeuet bak TikTok. Peubloe-peubloe aneuk-aneuk gob jeuet. Hana kutu'oh lé droe keu donya nyoe. Tha aneuk manyak lahé lam TikTok nyan. Nyang komen-komen meunan aneuk manyak lahé lam TikTok. Lahé keudroe, lagèe aneuk itoh lé ujeuen. Ban na itoh jih plueng-plueng ju keudroe. Hana iteupeue sapeue. Keupeue tajak lhôh nyoe? Sayang ureueng Teungku nyang han trok keunoe. Nyoe na ureueng gampông ku han trok jak keunoe. Ureueng ipai tunong. Ureueng nyang leumoh sakét. Gobnyan hanjeuet geujak. Tapi geuneuk ék beuet, geuneuk deungoe agama bacut sapat ubé-bé jeuet geudeungoe. Pakèt geuneuk. Meunyo han tatem lhôh keu Teungku cukôp teusiksa geuh. Geuneuk teubiet keunoe meulasah gobnyan sakét. Geuneuk jak keunoe hana ngon geujak. Jiôh geuipat lam gampông. Maka tuboh tanyoe geupeugah lé ayat, saboh sagai geubri lé Allah. Meunyo até tajak simalam le that dua boh gampông. Leubeh bak dua boh gampông ka até tajak. Na lôn téh-téh cupo meutuwah kan, lhèe boh gampông até lôn jak simalam. Nyang ka abéh lôn paksa. Lheueh meugreb, lôn seumayang inan lam gampông nyan, acara santunan yatim oleh nyang beuet siat. Lheueh meugreb, lôn jak keunan, lôn seumeubeuet na 20, 30 minét ataupun 40 minét, seukalian ngon santunan yatim nyoe ata lôn peubuet-peubuet beureukat. Lôn keuneuk ci téh dubna ék tajak lam simalam. Nyang ék lôn jak lam simalam lôn kalon, le that lhèe pat. Ék tajak limong pat, ka abéh teungoh ureueng. Pane ureueng lôn ka tau. Meugreb ngon Isya saboh. Nyan di Isya hana dong lé sapat, bu-bu hana pajoh, kok abéh watèe lom. Peudeh mantong jak lom. Hai teumpat nyang berdekatan, keucamatan nyoe ngon keucamatan ukeue nyan. Lheueh Isya, ibang Isya, seumayang Isya, lheueh geuseumayang Isya lam gampông nyan, ka na lôn inan. Lheueh seumayang Isya ramé-ramé, langsong tamong dalam acara. Poh 9 mulai, poh 8 kureueng 15 mulai, poh 10 lôn piôh. Ataupun poh 10 lewat 15 lôn piôh. Lheueh lôn piôh poh 10 lewat 15, lôn lakèe idin bak gampông nyan, ka bèrèh-bèrèh bandum lagèe bunoe bak gampông bunoe, lôn jak lom. Poh siteungoh, poh 10 lewat 15 ék mantong lom. Siteungoh 11 ataupun poh 11 kureueng 15, trok bak teumpat nyang keulhèe. Lôn mulai peugah haba siteungoh 11 ataupun poh siteungoh 11 lewat bacut, poh 12 piôh. Meunyoe na tasambong lom jeuem poh 1, ka tasét lidah teuh. Hai lé ngoh na peue tapaksa. Lôn cuba. Lôn keuneuk ci peugöt beumanfaat. Udép nyang na nyoe lôn peumanfaat. Adak han ék lôn paksa. Lôn lawan keumalasan droe lôn. Meunyoe nafsu lôn teuka han item jak, adak malam nyoe pih han item. Han item jak cit lôn paksa. Kajak, bèk gara-gara kah musibah lôn, lôn peugah. Adak han ék lôn jak. Pakon? Kareuna tanyoe na tanggong jaweueb pribadi-pribadi. Kheun lé ayah, tanyoe nyang na badan saboh. Nyoe ureueng undang geutanyoe. Mandum ureueng geuharab, mandum masyarakat geuharab tanyoe beutajak. Lagèe ureueng jak lakèe lôn neupeugah lé ayah. Uroe malam lôn jak sabé-sabé hana lôn dong-dong. Tapi nyang akhé lôn jak malam saboh. Beungoh saboh, cot uroe saboh. Seudangkan ureueng preh meuribèe droe, gampông meuribèe boh. Kiban cara taneuk jak tuboh teusaboh. Tameudoa mantong bak Allah Taala bèk geupeusakét-sakét teuh. Jak siat lakèe-lakèe doa bak ureueng gampông. Sira tadak tamusyawarah bacut sapat. Lôn tanyong bak ayah, boh ka ayah, ngat istiqamah beu ék tajak sabé-sabé beukot. Ilôn hireuen lôn cit di ateueh pribadi ayah ék geujak sabé nyoe hireuen lôn. Lôn meurunoe bak ayah nyoe bèk beu-o. Bèk bron teuh. Meunyoe bahasa tanyoe bèk bron, bèk juwon. Lôn tanyong, kiban cara? Boh meunoe. Meunyoe tapeugah hék, hék. Muka-muka tasudong lagée tadong lam uroe tarék. Ai hana taéh éh, mata teulhok, nafah teupaneuk. Han lôn jeuet éh, geupeugah lé ayah. Nyan até lôn keuneuk éh teukeujot-keujot lôn. Watée ka lôn tarék ija limbot lôn keuneuk éh, roh lôn beudôh lom. Pakon ayah? Susah lôn. Peue tra nyang ayah peususah droe? Dua uroe treuk kah ka teuoh cit. Nyan watée nyan, até ban-ban lôn, lôn woe u Jeunieb, lôn duek-duek ngon ayah. Geupeugah lé ayah, até lôn ngieng ayah ka geujak-jak, geujak-jak, geujak-jak sabe-sabe nyan. Neukheun lé ayah, dua uroe treuk kah ka teuoh cit. Hana treb lé geukheun meunan, bit keujadian. Na neutukon ayah hana teungeut geumalam, droen crok groe teungeut neuh. Nyoe neuwoe inoe treuk, seumoga bék na lé ureuëng tinggai seumayang inoe lam gampông nyoe. Hana neukheun amin nyoe. Bék na lé ureuëng tinggai seumayang, meunyoe tatinggai seumayang lom, roh tanyoe ureuëng ilanya Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh geumeusumpah, hana jeuet geubantu geupeugah lé Allah, ureuëng hana seumayang. Nyang hana seumayang uroe kiamat hana bantuan bak Nabi Muhammad. Ha, nyoe tujuan tapeugét maulid, di antara laén tapeugah ata nyan peusan Nabi Muhammad. Kheun ayah, kiban taéh geupeugah. Na deuh ka ngieng ikah pancuri nyoe ka itamong keunoe wajée. Geukheun lé ayah bak lôn. Na katuri, pancuri, peurampok nyang ka itamong keunoe wajée. Nyoe ipreh teungeut geutanyoe sagai. Saboh-saboh aneuëk geutanyoe ipoh. Saboh-saboh keuluwarga tanyoe diilanya. Peue tra nyang tanyoe jaga akan icok lé awaknyan ipanco mandum. Na katuri kah pancuri nyan? Hana, ya, singoh katuri keudroe keuh. Kiban cara lôn kuéh, geupeugah lé ayah. Lôn uroe nyoe ka kuturi, ka kutuoh, ka lheueh kukalon. Awak nyoe tinggai preh pajan teungeut lôn. Beurangkaban lôn pakék geumbok bak rumoh lôn, jeuet itamong. Kareuna na ureuëng peugah bak awaknyan, "Rot noe katamong." Nyan titeungeut gobnyan rumoh geugunci, "Rot noe katamong, rot noe kalôb, rot noe kajak." Nyan meunyoe rot noe kajak, nyan lewat. Pakon na ureuëng? Kareuna na ureuëng khianat dalam nanggroe, na ureuëng khianat dalam agama nyoe. Neupeugah lé ayah, "Lôn hana lôn éh umpama," neupeugah lé ayah, "rumoh lôn ineuk rampok." Boh nyoe kutanyong bak droeneuh cupo. Teukeudi droeneuh malam nyoe neuteupeue na pancuri, ka imé parang, ka imé sikin, ka imé busoe, ka imé linggéh, ineuk tamong u rumoh droeneuh, ka lheueh jak kirém peusan, malam nyoe u rumoh droeneuh itamong. Neuéh malam nyoe peue han? Han. Pakon? Icue peue nyang na. Neupeugah lé ayah, "Nyoe meunyoe itamong peue nyang na icok, nang ka jeuet lôn han kujeuet éh. Siat kuéh langsong icok." Uroe nyan ayah geupeugét droe geukaréh, uroe malam geujak pugoe tanyoe nyang taéh cupo. Uroe nyoe ayah ka hék ka geujak éh, bahasa laén. Tanyoe nyang ka jaga, adak jeuet bék lé taéh. Peue tra nyang tukang rampok? Soe tukang rampok dalam rumoh tanyoe uroe nyoe? Nyoe beunda nyoe. Nyoe peurampok, Teungku, meunyoe hana tateuoh meungon. Keuhidupan budaya masyarakat tanyoe uroe nyoe. Budaya nyang ijok lé musoh Islam. Aneuëk Aceh uroe nyoe korban. Korban keubiadaban, akhlakul mazmumah nyang na bak ureuëng hana sayang keupada Islam. Ipeuleumah nyang kon-kon bak aneuëk dara geutanyoe. Bajée nyang hana-hana peureulée. Nyang peureulée taneuk tanyong ho rot ipeutamong. Lengah tanyoe. Padahai Aceh nyoe nanggroe syariat Islam. Aceh nyoe nanggroe meuagama. Nek-nek tanyoe ureuëng peutheun Islam. Bahkan geutanyoe sendiri sampai ngon malam nyoe mantong tasayang keupada Islam. Tapi soe peutamong ata nyan, pajan ipeutamong, ho rot ipeutamong, kiban cara ipeulewat, sehingga ata nyan ka trok lam gampông tanyoe. Budaya salah, budaya hana lé horeumat ureuëng chik. Pajan an ireumpok cu aneuëk geutanyoe? Tanyoe aneuëk na tajok sikula, aneuëk na tajok beuet, tiba-tiba aneuëk tanyoe ka ilawan ma ilawan yah hai. Na keujadian bak geutanyoe peue hana? Pakon sampai aneuëk geutanyoe ireumpok lewat? Padahai tajaga uroe malam, péng-péng tabéh, tuboh-tuboh tasakét. Tapi aneuëk tanyoe ka ireumpok sah ata gob. Ka icue teungku aneuëk tanyoe saboh-saboh. Aneuëk-aneuëk muda tanyoe uroe nyoe hana lé isayang keupada geutanyoe. Ka imeungon ngon peurampok. Iseumayang han item. Soe tukang rampok biet-biet? Iblih. Nyoe bék salah deungoe. Di Aceh ka itamong Iblih. Iblih untuk menghancurkan akidah, menghancurkan akhlakul karimah. Artinya, pikiran-pikiran Iblih ka itamong dalam ulée masyarakat Aceh. Ujong jih uroe nyoe, nyoe keuh nyoe nyang tanyoe rasa syedara meutuwah. Maka, cara untuk ngat seulamat, mulai uroe nyoe peugét perlawanan. Bék lé neuéh. Dari malam nyoe bék lé neuéh. Aneuëk neujaga beugét. Dan tanyoe nyang jeuet keu aneuëk. Hai aneuëk meutuwah, bék kalawan ma, bék kalawan yah, leubeh-leubeh kalawan Nabi Muhammad. Kon reutak-reutak tanyoe ureuëng lawan Rasulullah. Adak beurangkasoe hana jeuet lawan. Abu Lahab ka lheueh geupeugét perlawanan, tapi Abu Lahab geuancam lé Allah deungon neuraka Jahannam. Pane na damé teungku ilée ngon buet salah. Hana damé jih ngon buet salah nyoe. Maka, nyoe ka keusimpulan. Buka biya, kiban cara teuma. Ngat ék talawan nyoe kiban cara. Meunyoe neuyue jaga bak lôn sidroe hai. Lôn ka jra lôn cit. Meunyoe uroe nyoe lôn jak posisikan droe bak posisi ayah sôb hai. Ka lheueh lôn ci cuba, han mampu. Nyoe ramé-ramé tameujaga-jaga keulai nyang kana-kana teumalam nyoe. Nyoe meureutôh tanyoe pat. Tameumat-mat jaroe, tameupugoe-pugoe, tameujaga-jaga. Dan tanyoe nyang na-na ma, nyang na-na ayah, tajaga ma, tajaga ayah maséng-maséng. Lé ma tanyoe juga geujaga tanyoe. Peue teuma nyang payah tanyoe lakukan? Neukheun lé peungarang kitab Hilyatul Auliya, peue teuma neupeugah, "Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam yasudduna anil ilmi." Nyoe di ateueh peurtanyaan, kiban cara talawan Iblih supaya geutanyoe ngon istiqamah bak tapeujak buet keubeunaran, buet keubaikan, ubé-bé ék tapeubuet, dan kiban cara geutanyoe bék lé meuriwang bak buet salah, dan kiban cara talawan Iblih, karena Iblih dan nafsulah yang selalu berbuat masalah, ipeurusak hubungan geutanyoe deungon Allah. Tanyoe akan tawoe syedara meutuwah bak Allah. Allah Taala hana geumeujanji ngon geutanyoe udeb singoh beungoh, tapi Allah ka lheueh geupastikan geutanyoe bisa jadi maté singoh beungoh. Kullu nafsin zaikatul maut, soe nyang udeb wajéb maté. Ureuëng nyang ka-ka meuninggai, meusidroe hana soe teupeue, teumasok aneuëk miet nyang lôn deungoe bunoe tiba lôn tamong. Na aneuëk miet manyak i mantong, usia seukolah, ibalap Honda, ipok lé moto, meuninggai, nyan ajai. Taneuk peusalah hana soe peusalah. Taneuk peugah salah ma hana geujaga. Iji pih teungoh ijaga ma pajan teungeut. Teungeut mak iteubiet ju. Ha, pakon iteubiet ka geuhôi lé malaikat maut. Meunyoe jeuet jaga bék maté, ka hana maté ureuëng meusidroe ngku. Meuninggai, ka meuninggai. Meuninggai tuboh hana masalah. Meuninggai nyawöng nyan na gob-gob ka meunan keuteuntuan Allah. Nyang peureulée ta-useuha tailah daya, bék maté agama. Agama bék maté, iman bék maté. Neupeugah treuk, cara Iblih dipeuhanco tanyoe, cara Iblih dihue geutanyoe dalam neuraka. Kiban cara? Cara utama, dia akan menjauhkan manusia daripada ileumé agama. Na muphom? Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam. Pakon tanyoe uroe nyoe hana istiqamah bak buet gét? Pakon geutanyoe han item istiqamah bak buet keubaikan? Pakon geutanyoe meuriwang-riwang bak buet salah? Meunyoe keinginan berbuat baik mandum na, mandum hawa teuh. Tanyoe nyoe beugét udeb, keuluwarga tanyoe beugét, keuluwarga tanyoe beuna ibadat, tanyoe mandum beurharab akan beujeuet keu asoe syeuruga. Mak-mak tanyoe mandum beugeupeuamphon desya lé Allah, meunan si ayah geutanyoe, masyarakat tanyoe mandum beugét. Nyan harapan, nyan harapan nyang sama. Alhamdulillah, mantong na harapan nyang gét dalam até tanyoe. Tapi até tapeubuet teungku ka han ék, meujeuet-jeuet teuk. Na neutukon han ék, karena geutanyoe ka taikot Iblih. Kiban nyang geukheun ikot Iblih? Cara ikot Iblih ngon alasan tanyoe han tatem jak beuet. Hana cara laén Iblih ipeuhanco tanyoe manusia, keucuali nyang na mampu Iblih, icok ureuëng inong, icok ureuëng agam, icok aneuëk tanyoe nyang agam, icok aneuëk tanyoe nyang inong, icok lakoe tanyoe, icok masyarakat tanyoe, hôi mé lé Iblih, ipeujiôh bak ileumé agama. Nyoe kutanyong bak droeneuh malam nyoe. Lam gampông nyoe, watée beuet i meulasah, peue kheueh beuet ureuëng agam ataupun beuet ureuëng inong, soe ramé, nyoe neujaweueb beujujur, bék meutamah desya. Soe ramé ureuëng jak beuet ngon ureuëng hana jak beuet? Ramé ureuëng hana jak beuet, seuleusai. Ka beureh, lôn hana kukheun sapeue. Sabab meunyoe kukheun keu ureuëng droeneuh, lôn kukheun keu droe ku. Nyo kah? Lôn kupeusalah ureuëng droen, lôn juga salah. Salah ureuëng droen hana neujak beuet, salah lôn hana kuaseueng beuet. Kan na salah teubacut-bacut sapo. Lôn hana yo kubak kumengaku droe ku salah. Dan lôn tieb malam kulakée meuáh bak masyarakat Aceh, bék neupeudosa lôn syedara meutuwah. Hana mampu lôn. Hana ék. Adak beuneupoh neupaksa neuikat ku hana ék. Beuneuilanya ku neuyue peulaku lagée kheun droen hana ék. Lagée na lôn peugah kareuna Allah, hana mampu. Bék neupeudosa lôn. Lôn beurharab seumoga Allah geupeumeuáh lôn. Rasulullah, beugeutueng lôn keu umat, lôn laén hana kuharab. Nyoe lôn peubuet nyoe tok seumata-mata. Lôn keuneuk peugah bak Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, lôn na kupeubuet ata droeneuh nyoe, ya Rasulullah. Ubé-bé ék lôn peubuet." Seumoga nek-nek lôn para peujuang-peujuang Islam hana geupeudosa lôn. Hana geupeudosa gara-gara hana lôn jak, tapi na lôn jak, uroe-uroe malam lôn jak. Hana lôn deng-deng. Nyang keujeuet lôn sampoe ngon uroe nyoe hana beuhe lôn, lôn peusalah ureuëng laén. Peue sabab? Karena keusalahan masyarakat. Gobnyan han sép ureuëng peurunoe. Boh kiban tapeugah salah. Nyoe masalah nyoe payah tajaweueb ramé-ramé. Nyang peubuet-peubuet salah lawét nyoe, aneuëk yatim jameun man nyoe ka rayeuk geuh. Gobnyan jameun até manyak geuh, awai meuninggai ayah. Óh watée ayah gobnyan ka meuninggai, hana soe peubeuet geuh, mak geuh ureuëng gasien. Uroe nyoe meuhana teugiak beuet meubrok teuakai geuh lam gampông. Geumeupaké sagoe nyoe, geumeupaké sagoe jéh. Ka geupeubuet nyoe, ka geupeubuet jéh, geuteunak ureuëng nyoe, geuteunak ureuëng jéh. Nyang tukang teunak-teunak gob lawét nyoe, meunyoe teukeudi droeneuh neuturi ureuëng, neutupo-tupo aneuëk, neutupo-tupo cucoe, pasti han isée meunyoe isée punyok lôn neukoh. Gobnyan aneuëk yatim nyang hana soe peubeuet jameun, ataupun gobnyan ureuëng gasien nyang hana soe peubeuet akhlak jameun. Nyoe peue kon? Nyoe. Memang lagée nyan rumus jih, kiban taneuk peusalah. Uroe nyoe gobnyan geuilah daya keubaikan nyoe bék udeb. Pakon? Kareuna gobnyan ka dikuasai lé syaitan. Meunyoe geutanyoe tasayang keu syedara geutanyoe, ramé-ramé uroe nyoe talawan Iblih, bék talawan gobnyan. Talawan manusia, gobnyan na aneuëk geuh. Talawan manusia, gobnyan na syedara geuh. Adak ban barangkaban gobnyan punya keuluwarga. Tapi yang perlu kita perangi bersama adalah Iblih, laknat Allah. Nyang peureulée talawan ramé-ramé, nafsu seurakah nyang na dalam jiwa geutanyoe. Kiban cara talawan? Bék neupatéh lé óh watée na ureuëng peugah droeneuh han ibi jak beuet. Kareuna Iblih, cara jipeuanco tanyoe, ipeujiôh tanyoe ngon iéleumé agama. Meunyoe ka tatem, cok keusimpulan hana tajak beuet lé, beureuti tanyoe ka jeuet keu syedara Iblih. Syedara meutuwah, tanyoe cucoe Nabi Adam, nyoe peue kon? Lam darah droeneuh, lam darah lôn sama. Lam darah droeneuh na darah Nabi Adam, lam darah lôn pih na darah Siti Hawa. Tanyoe mandum-mandum cucoe Nabi Adam. Nabi Adam geupeulahé lé Allah Taala dalam syeuruga, neupeuna lé Allah Taala, neucipta dalam syeuruga. Tanyoe nyoe seubeunarnya makhluk syeuruga, cuman lahé teusagai inoe lam donya. Hakikat jih, tanyoe kon inoe lam donya taduek. Lheueh tawoe uroe kiamat, taikot mahkamah Allah, tampat geutanyoe tamohon bak Allah, seumoga tanyoe beugeupeusapat lé Allah deungon Nabi Adam dalam syeuruga. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga. Tinggai tanyoe cucoe geuh. Nyoe tanyoe mantong taduek lam donya nyoe. Nyoe tanyoe nyoe teumpat peucéh inoe. Ha? Meunyoe manok nyoe teumpat keumarom. Nyoe tanyoe peureuté boh-boh manok mandum. Nyoe boh manok gohlom céh. Pajan céh, tameudoa bék kôm. Meunyoe kôm hana jeuet keu buet. Nyoe tanyoe nyoe meunyoe maté teuh mandum, até ka maté teuh singoh, nyan ka céh. Beureuti tanyoe tameuudeb singoh bak uroe kiamat. Seumoga tanyoe tateubiet lam donya nyoe, tateubiet lam donya untuk tawoe keudeh dalam syeuruga. Nyoe harapan. Kiban cara ngat trok dalam syeuruga? Ikot jejak Nabi Adam, ikot jejak Nabi Muhammad. Lakée mohon bak Allah Taala beugeupeuamphon desya, beutatem ibadat, beuroh tanyoe dalam rahmat. Kiban cara ngat roh lam rahmat? Rahmat nyang keubeue buet adalah tanyoe na dalam beuribadat keupada Allah. Meunyoe na rahmat han tatem ibadat, nyan kon rahmat, Teungku, bala. Karena judul jih "Wa kullu ni'matin la yuqarribuka ilallah fahuwa baliyatun." Ateueh nama nikmat nyang ka tacok lé geutanyoe geubri lé Allah, lheueh na nikmat nyan han trok tanyoe taibadat keupada Allah, nyan kon nikmat nan Teungku, bala. Lheueh na Honda, han tatem jak beuet lé. Lheueh na Honda, hana tatem jak ibadat lé. Lheueh na moto, ka tapeubuet maksiet. Lheueh na rumoh, tanyoe ka teulat taseumayang. Óh watée lheueh na lakoe, geutanyoe ka hana meurumpok ibadat. Lheueh na peurumoh, han meurumpok seumayang. Lheueh na aneuk, rhot tanyoe dalam keujahatan. Nyoe mandum cobaan geujok lé Allah. Kon nikmat. Nyang nyoe nikmat nyang teuhit. Ateueh nama nyang ka geubri lé Allah Taala keu geutanyoe. Tanyoe ureueng inong na geujok lakoe, tanyoe lakoe na geujok peurumoh, tanyoe ma, tanyoe yah na geujok aneuk. Meunyoe lheueh na tanyan bak geutanyoe, maken mangat tanyoe taibadat keupada Allah, maka katakanlah alhamdulillah. Itulah nikmat yang sebenarnya. Óh watée gohlom le péng ku jeuet tameuseudeukah, watée ka le péng tanyoe ka kriet, nyan Teungku, beurati péng nyan kon rahmat keu geutanyoe. Leubeh gét bék kaya tadi, gét gasien. Gara-gara kaya tanyoe jeuet tapeubuet maksiet keu Allah Taala, bék. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam. Cara Iblih ipeungeut geutanyoe, ngat bék taseutôt, ngat bék istiqamah tanyoe bak buet nyang beutôi. Icok tanyoe Teungku ipeujiôh ngon ileumé agama. Aneuk tanyoe teungoh mangat ibeuet idaya lé Iblih, ka idaya beuet lé. Tameupake tanyoe ngon aneuk. Na meudeh aneuk ka bék imeupake ngon aneuk. Tapi hai tem nunggu, meunyoe bit tapoh bit itheun. Dan meunyoe ka bit meujén ni, lheueh tapoh jih ilapor tanyoe polisi. I polisi pih meunyoe meujén ni, ijak drop mai. Idrop. Nyang i polisi nyan pih kadang meujén ngon si. Sabab ijén nyoe peunan yoi keu polisi. Ijén nyang na yoi keu Allah, Iblih nyang na yoi keu Allah. Seumoga bék meujén-meujén dilée. Jak beuet mandum, beutatem jak beuet, beutatem jak. Nyoe seulamat insya Allah. Sabab untuk ureueng na dalam neubeuet, kôb rayeuk peujuangan. Hana hana neukalon ni, droeneuh seundiri neurasa. Na aneuk miet item jak beuet, item jak jih, han item jak mai. Imai galak jih beujai kula. Geutem aneuk, geutem ma, geutem yah. Geupeugah lé yah, "Kutajok aneuk manyak mirah u dayah, mai seumeurah hai nyoe." Nyai ladum yah. Yah layée. Yah krée. Yah bangai. Yah leupah lheueh bak taron. Han kuteupeue meukheun biléh. Óh watée aneuk ka iwoe i dayah, geutanyoe ma ka susah teuk. Saát tatanyong, "Hai nyak pajan ka balek u dayah?" Geuseuôt yah hai. Peue lé ka tanyong saát aneuk miet treb-treb sigoe iwoe u rumoh bah beu éh keudeh. "Hai nyak ka beudôh keudeh ka seumayang?" Geuseuôt yah hai. "Bah beu éh keudeh hai ka lheueh seumayang beureukoh i dayah." Peue paléh yah hai. Kat-kat ka meuhayak-hayak teupot. Ka salah kacamata. Tadi tu dikit. Lé salah kacamata, lé peue, lé ka hana lé darah ku. Na lakoe droen lagée nyan. Até aneuk miet iwoe u rumoh, ipeugah na surat idin. Iéh rumoh hai beudôh-beudôh ka ipeugét droe lagée mie ulu. Curup inan taho hai jak. Éh keudroe. Bu hai pajoh, seumayang pih hai tép. Teutajak tanyoe tapeugoe nyak ka beudôh lé ka seumayang ka pajoh bu dua aneuk hana deuk aku. Ka seumayang ilée, teungeut ku. Geudeungoe lé yah hai, bah meunan geudeh, bai woe dayah. Pajan si éh meugon trok rumoh. Na lakoe droe meunan geukheun keu aneuk. Na teulah na jeuet nyang keu lakoe. Hana tateu'oh peugah, kiban tapeugah mai tanyoe lakoe meurumpok lagée lumo kabom boh meunjée. Masam teuthét lidah, boh meunjée masam that. Geupeugah lé ureuëng tuha, lumo kabom boh meunjée, nyan lheueh ikabom, lumo nyan han irumpok meurot dari beungoh sampoe seupôt. Seulama mantong na boh meunjée lam babah ka keuh hana irumpok meurot jih. Gadôh ikabom-kabom boh meunjée. Ineuk ulée sayang keu maméh. Na maméh bék ôk bak boh meunjée. Watée ineuk uet masam teuthét lidah. Bék ilée tapeugah ureuëng lumo teuthét lidah, nyan ban masam boh meunjée. Nyang ka jeuet geupeuingat lé ureuëng awai, meunyoe kah keuneuk mita lakoe, keuneuk mita peurumoh, keuneuk mita peumimpin, bék sampai roh kapiléh lagée lumo kabom boh meunjée. Nyoe tanyoe ka na lakoe-lakoe hi boh meunjée kah? Lagée lakoe bunoe kon tapeugah. Takabom-kabom na teuk mutan. Taneuk ulée hana lakoe laén. Meunan si lakoe ka leupah cok peurumoh, watée geungieng baroe jih sigohlom geumeunikah, mpah tari maméh keudeh ateueh luwa. Trok rumoh nam dua lhée buleuen peureuséh boh meunjée. Ha. Nyan cobaan. Cobaan keu geutanyoe. Na ureuëng lam rumoh tangga, aneuëk item jak beuet, ma geutem, yah pih geutem. Sama-sama pakat jak jok beuet aneuëk u dayah. Tamat SD, tamé u dayah aju keudeh. Ha, trok u dayah pih lawét nyoe bék yo-yo neulé nak mé aneuëk miet u dayah. Sabab i dayah lawét nyoe na ijazah resmi ata ijok lé peumeurintah. Ijazah muadalah nan ni. Sama ngon ijazah SMP cit, kon paket C. Memang ijazah nyang geuteken lé peumeurintah meulalui Menteri Agama. Bék yo-yo neuh. 3 thon iduek i dayah, jih meurumpok ijazah saboh tingkat ngon SMP. Nyan ijazah nyan tamat i dayah teungoh, meunyoe na meurumpok ijazah, jih jeuet kuliah, jeuet keureuja bak kantô cit. Meunyoe memang jih neuk keureuja. Geutem ma, geutem yah, teududoe ka hai tem aneuëk. Ai peugah jih hai tiap beuet lé. Item aneuëk, item ma, tem yah, ka geutem nèk. Hai bék hana mangat ngon nèk, kan ka tapeugah. Nyoe, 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 nyoe rencana mak nyoe siat. Ha, tamat SD nyoe kujok u dayah keudeh. Ka capang ôn punyueng geuima imiwa nyan. Peue kapeugah? Hai rencana sigam keuneuk mé u dayah. Hai boh peue kamé u dayah, hana aneuëk manyak mirah. Hana sayang keu aneuëk. Peuôk kajak mé u dayah nyang kiban imagun, kiban iteumeurah, kiban ipajoh bu. Meunyoe hana ka eu lé tucolong cok kuwoe keunoe keuneuk jaga keudroe ku, ka geumpép-pép imasyik nyan. Meunyoe han ék ka tagun bu ikah keuneuk tagun keudroe ku, meunyoe teukeudi han ék lé kabi bu ikah, woe kah-kah keunoe, ngat sigoe kubi bu bék ka ilanya tucolong. Nyan bék neukheun sapeue, meunyoe neulawan nyan ma neuh. Tapi, cara ngat leubeh seulamat, bék tameudawa ngon ureuëng chik, cok nèk jih, pasoe lam pang, sigoe ngon aneuëk, mé u dayah, jak peubeuet siat. Peue geupeupungo-pungo droe geuntang ngon tuha. Aneuëk manyak jak u dayah geutham, mangka hana sadar geuh lé nèk nyoe. Nyoe geuh nyan nyang ka brat that diikat lé Iblih. Maka keusimpulan, jalan keuluar, meunyoe geutanyoe reuncana taneuk koh hubungan deungon Iblih, tok saboh cara. Teuh, beudôh uroe nyoe syedara meutuwah, pét mata kab igoe, beuhan ék, neupeuék neujak beuet. Aneuëk droeneuh, meunyoe han item jak beuet, neuilah dayah, neuintat, apabila peureulée neuéh droe-droe neuh dayah. Nyang jih nyoe bék iwoe, kareuna meunyoe andai kata droeneuh peubiyeu, trok lagée ayah tho peugah, lam rumoh droeneuh itamong peurampok, icok peue nyang na, nyang ka hék teujaga, meusapeue teungku hai keubah. Seumoga tanyoe bandum geupeuseulamat lé Allah. Seumoga tanyoe bandum beugeujaga lé Allah, beugeujaga keuluwarga tanyoe, beugeupeusalamat nanggroe Aceh nyoe lé Allah dalam rahmat Allah, beuneubri keuampunan lé Allah di ateueh salah-salah nyang ka geutanyoe peubuet, nyang ka neumupat padum buleuen nyang ka u likot, nyang ka neumupake syedara meutuwah gara-gara pemilu nyang ka u likot. Neupiôh syedara meutuwah, neutaubat, sabab tanyoe tameupolitik, mandum tanyoe sama, hana tameurunoe cara berpolitik sesuai dengan agama. Tugaih tanyoe lam donya, jaga agama Allah. Tugaih nyang keudua, wa siyasatid dunya biddin, jaga donya ngon atoran agama. Watée geukheun jaga donya ngon atoran agama, nyoe rhot jih lam bah suasana perpolitikan nyang na dalam negara. Lagée geutanyoe baroesa ban lheueh pesta politik siat, ka lheueh tameumiléh-meumiléh, peue tujuan tapiléh ureuëng? Ngat ijaga agama Allah, ngat teujaga agama tanyoe. Óh lheueh nyan tanyoe taduek lam donya, han gét agama meunyoe hana gét donya. Han gét donya meunyoe teukeudi han diatô donya nyoe ngon atoran agama. Seumoga para peumimpin geutanyoe nyang ka meunang geupeumeunang lé Allah, teuma nyoe tapreh peungumuman sagai. Gét nyan bék geukhianat nyang ka lheueh geumeusumpah. Seumoga bék tuwoe gét nyan janji deungon Allah. Tugaih tanyoe masyarakat, tajaga, tameudoa, ubena nyang ka geumeujanji, beu-ék geupeujalan deungon bantuan Allah. Hana ijok bantuan lé peumeurintah, droeneuh kon ureuëng lumpuh, droeneuh kon ureuëng buta, droeneuh kon ureuëng seutrok, droeneuh kon ureuëng cidra. Na cara droe di tanyoe nyang geubri lé Allah untuk tamita raseuki bacut-bacut sapoh. Na blang, jak u blang syedara meutuwah. Ngak gét padé, ibadat keu Allah. Lakée doa bak Allah Taala, beugeupeuamphon desya. Nyang hana blang, neujak u glé. Nyang hana glé, neujak u laôt. Nyang na lampôh, neupula bak-bak bi. Bék irumpok iduek uleue ngon meuruwa i likot moh. Bék neupeubeuo-beuo droeneuh. Teutangieng ureuëng Aceh lawét nyoe peureuséh bu seulawah. Adoh preh-preh bantuan. Asai ka beungoh ka tiji aneuëk jak meulasah pajan ibi péng PKH. Nyang meunyo teulat ijok teunak keuchik-keuchik, lagée bu seulawah lawét nyoe nyang meunyo hana tabi pisang até lewat icok aneuëk batée irho meuto lé soe peurunoe. Na teuh neujak wan Aceh rondon. Na neungieng ilet-ilet na lé bu. Idong lawét nyoe, bu lawét nyoe hana yo ilé keu tapupok. Idong bak teungoh jalan, meunyo hana tajok pisang hai mina. Ha, gée ureuëng gampông nyoe meuti. Ubah keudeh, kon bu geutanyoe ureuëng. Ka bu meunan akai tanyoe kon bu. Ha, tan keureuja keudroe teuh ku abia sampoe até geubu geukheun geutanyoe. Laén pih hana kutong peugah contoh. Nyang inan ka saban lé siat. Semoga beuna keusadaran keupada geutanyoe, beutatem ibadat, beutatem jak beuet, bék lé meupaki-paki syedara meutuwah. Nyoe ukeue na pemilu lom, sigohlom neuikot pemilu ukeue, tabeuet lé siat sapo. Lôn seula ateueh nama pribadi, ubé nyang lôn tuoh, meunyoe neuundang, neupakat duek, tadiskusi, geutanyoe sharing pendapat, bagaimana cara berpolitik beuseulamat donya akhirat, ngat jeuet tajaga agama, lôn siap hadir dengan siapa pun. ADART partai tanyoe hana tareuloh, tapi huköm Allah juga bék roh tanyoe ureuëng cacah. Terima kasih. Wallahu a'lam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bagi istri yang taat kepada orang tua, tapi hana taat keu suami, kiban huköm nyan Habia? Desya. Desya rayeuk, sidroe ureuëng inong gobnyan geupeutimang ma geuh. Geupeutimang yah geuh. Meunyoe teukeudi mak geumeuyue, nyan lakoe-lakoe geuh geulawan. Cuntoh, geuteulipon lé mak geuh, kareuna lawét nyoe ka na HP meuteue. Mak tanyoe ureuëng inong, tanyoe peurumoh gob. Tapi mak tanyoe nyang peulahé tanyoe uroe nyoe peureulée keu geutanyoe. Geupeugah, "Hai nyak kawoe keunoe siat, na peue keuneuk yue." Dudoe tapeugah bak lakoe teuh, "Hai lôn, lôn woe u rumoh mak siat." "Oma bék neuwoe uroe nyoe, tawoe singoh jeuet." "Hanjeuet. Ilôn meunyoe maté ma ku nyan hana ma ku laén. Meurumpok tanyoe dua teuh gara-gara na ma ku." Bak geubela mak lé ureuëng inong nyoe geuteubiet dari rumoh lakoe, han geudeungoe lakoe, nyoe desya geuh. Dan lôn, lôn peugah sibacut, tanyoe ureuëng agam, Tanyoe ureuëng agam nyang na peurumoh dan mak lé peurumoh tanyoe mantong na mak geuh. Nyan tanyoe ureuëng agam bék seutréng-seutréng that cit. Neubi ijin, keu mak droeneuh ijin, keu mak ureuëng inong pih ijin. Teutapi, teutapi, peue teutapi? Idroeneuh ureuëng inong, meunyoe andai kata lakoe droeneuh geukheun bék, nyoe bék that neukarat. Durhaka droeneuh ngon lakoe, han ék itôb deungon beurbakti droeneuh keu mak. Meunyoe peureulée keu seujarah leungkap, neubuka kitab Jawakit Jawahir ataupun kitab nyang geupeugah adab lakoe binoe, neucingieng kisah bak masa Rasulullah, na aneuëk inong nyang taat keu lakoe, sampoe meuninggai mak, meuninggai yah hana geuwoe u rumoh ka lheueh geutanom, dudoe ureuëng gampông geucab ureuëng inong nyoe aneuëk durhaka, Nabi dudoe geujak teumanyong lé ureuëng hana neubri jawaban. Kareuna gohlom neutuoh cok keusimpulan, dudoe treun malaikat geujak bri thée bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, na kabar geumbira. Mak aneuëk dara nyang ka meuninggai nyan, mak aneuëk dara ngon yah jih nyang ka meuninggai, gara-gara jih hana iwoe u rumoh ma watée meuninggai, Allah Taala ka geupeuamphon desya mak jih, geupeuamphon desya ayah jih ngon beureukat ureuëng inong nyan, aneuëk inong nyan jitaát keu lakoe. Nyan hikmah. Teutapi, tanyoe udeb dalam donya nyoe Teungku na leubeh kureueng, na tulak-tulak tarék. Bék tameugreh-greh that, bék tameuhabéh-habéh that, tameujeuet-jeuet. Bék tanyoe lakoe pih salah tapeugah atoran, walaupun atoran nyan beutôi. Tanyoe ureuëng inong pih bék talawan atoran. Tujuan tameukawen syedara meutuwah untuk taneuk mita bahagia, kon tajak mita seungsara. Mandum lakoe hawa geutat-that geuneuk peuseunang peurumoh. Nyan mandum lam ulée lakoe droeneuh, nyang mantong-mantong na lakoe neuh, mandum linto droeneuh, gobnyan geumeulumpoe uroe malam geuneuk peubahgia droeneuh lagée bahgia peurumoh gob cit. Geuneuk peuna keu droeneuh, neujak barangkaho. Adak jeuet bék lé neujak ngon tapak, bék lé neujak ngon honda. Mandum lakoe na reuncana geuneuk bloe moto, geuneuk peuék peurumoh bék keunong uroe tarék. Mandum lakoe na harapan nyoe. Mah hana geubloe gob ya, hana péng geulom. Mandum lakoe Teungku sama. Kareuna hana ureuëng nyang reuncana meudeurita. Meunan cit, mandum tanyoe ureuëng inong reuncana tapeubahagia lah lakoe. Teuma na singét bacut saho, hana gét timang, nyan tamaklum-maklum. Peue sabab? Kareuna santeun bangai mandua teuh. Hana carông teuh, hana malem mandua. Meunyoe mandua malem, sapeue tan masalah. Mandum aman. Ha, bék tanyoe bék dawa, ka jeuet keu bék karu, ka jeuet keu dawa raya, bék lah. Ha, takheun keu lakoe barang-barang kapue, lakoe pih jak kheun keu geutanyoe barang-barang kapue, nyan bék meunan. Sabab janji barô jih kon meunan. Ha, bék tameupaké, bék tameudawa. Peurumoh tanyoe nyan aneuëk gob. Lakoe tanyoe juga aneuëk gob. Takeudi Allah Taala geupeurumpok tanyoe deungon jeuet keu lakoe binoe. Ngon gara-gara nyoe, seumoga geutanyoe beumeutamah saudara, bék jeuet geumeutamah desya. Peutanyaan peurtama, na desya geu ureuëng inong bak geutaát keu ureuëng syik, gobnyan geulawan lakoe, desya. Mangkiban cara? Talakée meu'ah. Tanyoe lakoe watée ka geulakée meu'ah, tapeumeu'ah. Ha, bék tajak nonton peurumoh teutamong nuraka. Bék eunteuk tajak kheun, hana kujak peumeu'ah, bah meunan keudeh, bah beujra keudeh, bah nuraka lé hai. Nyan nuraka, nyan awai lakoe tamong ngon peurumoh. Hana patéh na uroe kiamat. Allah Taala beungéh geuh keu meuhamba nyang han tem peumeu'ah desya ureuëng laén. Nyang seulanjutnya, pakiban huköm Pakiban huköm boh langgui? Droe bak boh langgui meurusan ngon kèe, kupike. That brat nyoe. Pakiban huköm boh langgui, hom neuh. Pane boh langgui hana meujan-jan. Kiban huköm boh langgui, nyan keuh nyan bèk neupeugah hana rôh lam agama, trok boh langgui na peutanyaan. Ha, masalah pemilu treuk. Kiban huköm boh langgui lam seumayang, Abiya? Ataupun i luwa seumayang? Mohon penjelasan. Na. Hah? Na jawaban jih. Boh langgui nyang cot, meunyoe geuistilah, ukoran cot jih lagèe boh goh unta. Ha, muri keudeh cot. Ha, nah. Lagèe putra na ni, lagèe payong hai tem teuhah. Nyan meunyoe neuteubiet u luwa, droeneuh membentuk anggota tuboh. Hana geugalak nyan dalam agama, bahkan geuancam nyan deungon keusalahan besar. Rot agama meunan, rot adat ngon budaya Islam lagèe nyan. Meunyoe i luwa seumayang neujak-jak u luwa. Ma meunyoe lam seumayang, Abiya, boh langgui geutanyoe pakiban? Meunyoe lam seumayang, meunyoe i rumoh taseumayang hana ieu lé ureuëng laén, ha, nyoe sabab meudaleh ngon pandangan gob. Tanyoe ureueng inong tapakèk minyeuk prèt. Bèe jih wangi, harum. Tapi meunyoe icôm lé ureueng agam laén, watèe lewat tanyoe tinggai bèe minyeuk wangi likôt, nyan hukôm jih hareuem. Ureueng inong geuboh minyeuk wangi ikeue lakoe gob, icôm lé lakoe gob. Singoh uroe kiamat, ureueng inong nyoe meunyoe tamong syeuruga, dhôk idông droeneuh, nyan pileuek dari phôn tamong sampoe hana teubiet-teubiet. Droe hana meurumpok côm sapeue lam syeuruga. Geupeudho idông lé Allah. Mah hanjeuet taboh minyeuk prèt, jeuet. Tapi bèk neujak-jak bak jalan, wéh-wéh keu moh dah. Ha, sabab meunyoe icôm lé ureueng nyan dosa teuh. Leubeh-leubeh meupaleng wajah ureueng laén nyang kon mahram teuh. Meunyoe dalam seumbahyang, tasanggôi jeuet hana tasanggôi jeuet, nyang bèk deuh aurat. Meunyoe tujuan tasanggôi tanyoe panyang that ôk, lukôm teuh hana panyang that. Meunyoe teukeudi hana tasanggôi, nyan ôk geutanyoe rhot keudeh u luwa, deuh, oh nyoe ka wajéb tasanggôi. Man ék jeuet tapeucot meuseu sanggôi nyan, ataupun taikat mantong meunan lagèe biasa, nyang peureulèe jawaban jih, bèk iteubiet ôk u luwa lukôm. Cara neupike keudroe neuh. Meunyoe han ék neupike, neucok ginting neukoh keudeh. He. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm sidroe peumimpin Islam memberi salam kepada ureueng kafé deungon ucapan salom? Ha, ata Israel. Ha, nyan ka trok awak Israel Indonesia. Oh, na peugah hana trok, ih. Ha. Hanjeuet. Tidak ada istilah memberi selamat kepada orang yang tidak sama dalam akidah. Apapun alasannya, tidak ada. Hana toleran teungku trok keunan. Toleransi na dalam Islam, tapi bèk pincang syariat Allah. Udeb dalam nanggroe demokrasi, kita mesti menghargai antar sesama. Cara untuk hargai tidak mesti menghancurkan nilai agama. Man salom nyoe peue? Salam, man bahasa Yahudi salom. Nyang tujuan kan saleuem, peue tajak beuet saleuem ngon jih. Tajak kheun assalamualaikum keu kafé, hanjeuet, desya teuh. Hareuem lom. Kan desya pura-pura hareuem. Ka hana payah bri saleuem keu jih. Tabeuet jaroe mantong ataupun tasalam mantong. Nyan pih salam ngon ureueng kafé meunyoe tayakin jaroe jih hana najih. Meunyoe kafé nyan jaroe bulut ban lé iman asèe, hanjeuet salam ngon jih. Nah. Jadi, toleransi na. Tapi na toleransi. Lakum dinukum waliyadin nyan kon toleransi. Tetapi, tidak sampai membawai menyakiti Islam. Bèk, nyan dahsyat nyan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban huköm? Kiban huköm, Abiya, teuntang ureueng inong jeuet keu peumimpin nanggroe? Sedangkan di Aceh pernah dipimpin lé ureueng inong bak masa kerajaan jameun, kerajaan Peureulak, kerajaan Samudra Pasè, dan na peuet droe sultanah watèe kerajaan di Aceh. Meunyoe piléh peumimpin inong dari phôn, nyoe hana geuijin. Tapi meunyoe ureueng inong nyan ka jeuet keu peumimpin, wajéb tataát. Piléh dari phôn han geupeuijin dalam Islam. Walaupun ureueng inong nyan carông, kuat, tapi tanyoe ureueng nyang meuiman han geubi piléh nyang kureueng martabat. Nyoe bèk salah-salah deungoe beuh. Meunyoe salah deungoe, sai lôn teuk ka kupeuhina ureueng inong. Di ureueng inong pinteuk geubela droe geuh. Nyan Abiya nyan gak kheun geutanyoe inong, ima gak nyan lé agam. Kon nyoe masalah, engko nyoe kon masalah meuama that. Ha, masalah martabat pandangan dalam syariat. Han geupeuijin pakon? Karena ureueng inong, tabiat ureueng inong, pembawaan ureueng inong tidak bisa berlaku adil untuk semua orang. Walaupun ureueng agam na nyang leubeh zalim. Meunyoe na ureueng agam nyang hana adé, nyan gobnyan akai geuleubeh bak ureueng inong. Droeneuh cupo nyoe kutanyong bak droeneuh, lôn na keujadian watèe nyan, na ureueng kan ipeugah bak lôn. Sidroe ureueng agam Sabab gobnyan geumeunikah ngon ureuëng inong laén hana geulakée idin bak inong phon. Man ék jeuet hana wajéb lakée idin. Nikah, nikah, nikah tan geuh. Meunyoe teukeudi ka jareueng-jareueng geuwoe u rumoh, neuyue nikah aju keudeh. Ha, tabuka pintoe poh 3 malam. Jan geuwoe-geuwoe geuh. Asai teuguwoe mantong bék cuméh. Heh? Peue that neujak peutheun nyan, gobnyan tika meunan droe geuh. Jadi, hai droeneuh ureuëng agam pih bék ulok-ulok, pih treuk teuka tapeugah meunoe ka neujak aju. Artinya beuna peutimbangan cit. Nyang bék geupeubuet salah, meunyoe geupeubuet beutôi peue masalah. Até geumeunikah ngon geutanyoe hana kaya-kaya geuh. Kadang ngon geumeunikah saboh treuk meureumpok peuteumuan meumudah raseuki. Ka neuweuek geutanyoe sabé ôk. Ka neuteubi jih idin ju keudeh. Teuma ilôn nyoe hana kupaksa that urosan droeneuh lah. Jadi, na ureuëng agam geumeunikah saboh treuk, hana geupeugah-peugah bak peurumoh geuh. Lheueh geumeunikah na seukian lama, alhamdulillah geubri keuturonan lé Allah. Na aneuk miet saboh. Leubeh kureueng ubé si adék nyoe lah. Ubé si adék bajée putéh nyoe. Dudoe hana treb lheueh nyan, pisah ngon peurumoh muda nyoe. Man di peurumoh nyoe kon ka ijok aneuk bak lakoe geuh, hai bak ureuëng agam nyoe. Meupikeran geutreuk lé ureuëng agam nyoe kiban cara geupuwoe u rumoh. Kok itanyong lé peurumoh di rumoh. Peurumoh nyang mantong dua geuh. Kheun lheueh buet geujak mita bajée tuha meugeupeuthok treuk, hana geuh teumanoe. Geupuwoe ju ngon bajée tuha nyan silop meunan-meunan, adak aneuk droe geuh geuseungaja ngon bajée tuha geupuwoe u rumoh, u rumoh peurumoh phon. Itanyong lé peurumoh ideh rumoh. Nyan teupo aneuk miet ka neupuwoe keunoe. Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Alah hai mai," ka geumeupanton. "Alah hai mai, aneuk miet kuteumé bak terminal." Bunoe ideh bak terminal. Ipeugah lé awak nyoe ka dua malam ka iéh inan bak terminal. Até itanyong mak iho iklik, até itanyong yah iho ipeugah ka meuninggai. Ilôn pih bak kuingat tanyoe bak taingat aneuk droe kôb cém-cém, takot-takot meuninggai lôn ataupun hana lé gata, bék sampoe aneuk geutanyoe lagée aneuk manyak nyoe. Meunyoe pakriban nyoe ka neupuwoe keunoe. Hai peue-peue teuma ka tapuwoe keunoe, ka tacok keu aneuk geutanyoe aju keudeh. Sayang dan aneuk yatim hana teuurôh. Weueh geukeudeh peurumoh. Geucok aneuk manyak meutuwah nyan geumé bak mon, geuseumanoe, geuboh sabon, geuboh sampo, ma aneuk droe geuh hana geuseumanoe meunan. Aneuk yatim. Geuminta pahala. Ha? Geupeusôk bajée, bajée barô, bajée lamari geucok. Keubeutulan gobnyan na aneuk geucit, hai aneuk dua geuh sabé ngon sinyak nyan. Bajée-bajée barô gohlom geulheueh cap. Kareuna aneuk yatim geupluek cap, geujok keu aneuk yatim. Iwoe aneuk droe geutanyoe, "Hai mak, keupeue neupeusôk bajée lôn?" "Hai nyak, nyoe aneuk yatim." Ha, geubri laén singoh lé Allah Taala, tabloe laén keudroe geuh. Hana geuteupeue treb keudeh. Yatim ilah aneuk manyak nyan. Bu geupeuam. Aneuk droe geuyue ap jikeurôi. Aneuk yatim geupeuam geuminta pahala. Gohlom geuteupeue nyan aneuk bak peurumoh jih. Dudoe meuboco treuk nyan aneuk bak ma saboh treuk. Malam nyan geuyue puwoe bak ma droe. Bajée-bajée nyang ka geupeusôk geuthot pulang. Beungéh geukeunong peungeut. Nyang keuneuk peugah nan teupeue, peutanyaan, pakon ureuëng inong hanjeuet keu peumimpin. Lé ureuëng inong, nyoe ureuëng droeneuh, bék ilée tapeugah neujak pimpin mandum ureuëng, aneuk lakoe neuh nyang kon droeneuh peulahé han bisa neuteurimong. Nyan ék nan pikeran droeneuh. Peue lom masalah nyoe beuraya. Tapi meunyoe ka jeuet keu peumimpin, wajéb taát. Man jameun Nabi na goe tadeungoe, i Aceh na khalifah. Ha, artinya na pimpinan i Aceh jameun. Ha, daidu na Malahayati dan juga i Pasè pih na. Óh lheueh nyan ideh, di Peureulak pih na nyang ureuëng inong. hana geupiléh, Teungku, menggantikan. Tapi keujadian baroe jih, watée ureuëng inong Laksamana Malahayati neupimpin Aceh, neupimpin keurajeuen, para alim ulama hana setuju kareuna gobnyan inong. Peue sabab? Dikarenakan tabiat ureuëng inong nyang ka neupeujeuet lé Allah dalam keuadaan leumah. Ureuëng inong tidak bisa melindungi, tapi ureuëng inong nyoe adalah ureuëng nyang dilindungi lé ureuëng laén. Nyang bisa melindungi ureuëng agam nyang memang sah agam lagée geupeulahé lé mak geuh. Kon agam, siteungoh agam. Artinya agam, agam hana keusimpulan, hana ileumé agama. Nyoe hai geupimpin. Hai kan le lam gampông. Ha, na lakoe lagée tan tu. Mita raseuki tan keunoe, geupajoh keunoe, geupeuhabéh keunoe. Ha. Na meunan kah? Ha, sai ka geuwoe rumoh, ka theun jaroe. Bi péng 10 ribée. Wak jép kupi. Ha, lheueh geucok jok péng 10 ribée, ka gak jép kupi, geuwoe jép kupi nyang geucruop inan singoh beungoh poh 10 geubeudôh. Geutanyoe sibok teukeudeh tamita péng, aneuëk tanyoe peutimang, gobnyan payah tapeutimang, péng rukok geuh payah tabloe. Kupi gobnyan payah tabloe, aneuëk pih payah tajok. Ha, kiban tapeugét lakoe model-model nyan. Bék neupeugét sapeue, bah meunan keudeh. Bék neudot-dot geuh. Neupeutimang beugét. Ha, neukhadam geuh, adak beu-beu, adak beu-beu nyan lakoe wasi gob meunan tan. Ha, bah meunan keudeh hana that geutanyoe kiban tapeugét mai tanyoe nyang geubri judo lé Allah Taala. Keu masalah gobnyan nyang na carông geupeuhabéh, hana carông geumita, neukira aju kon, lagée nyang ka kupeugah pat laén, na si ureuëng tanyong, "Ho kumé lakoe nyan Nabi, kugantoe keudeh?" Bék. Neukira aju ka neukhadam aneuëk yatim awai. Yatim piatu thon 63. Ha, hai gobnyan mak geuh hana lé, yah geuh hana lé, tinggai sajan geutanyoe ureuëng, tapi bu dan meuninggai geuh. Ha, geubri pahala lé Allah. Neusaba-saba. Ha. Meunyoe ka jeuet keu peumimpin, payah tapatéh. "Assalamualaikum, Abiya." "Waalaikumsalam." "Kiban cara, Abiya, adék lôn teupeungaroh ngon narkoba. Jadi kamoe teupeungaroh ngon narkoba. Jadi kareuna lôn sabe lôn peuingat jih, dan bak saboh uroe lôn karu ngon adék lôn. Jadi mak lôn beungéh geuh keu lôn. Gara-gara nyan mak lôn geukheun keu lôn beurangkapeue. Nyang lôn neuk tanyong, Abiya, gara-gara lôn thot adék bék ipiep sabe, bék ipiep narkoba, mak lôn geubela adék, beungéh geuh keu lôn. Ék na desya lôn ngon mak lôn, kareuna lôn hana cocok ngon mak gara-gara masalah adék lôn ka keunong narkoba." Nyoe ata tapeugah bunoe, nyoe ka itamong peurampok lam rumoh geuh. Ka itamong keu narkoba nyan pancuri. Pancuri keudamaian bagi ureuëng nyang na dalam rumoh tangga. Nyoe beuban berarti. Ék desya lôn, Abiya, ka karu ngon mak gara-gara adék. Meunyoe neuthot mak neuh, teutap desya droeneuh. Man mak lôn ka geubela adék lôn ipeubuet salah. Teutap tanyoe adak mak dalam salah, hana hak tanyoe takheun beurangkapeue. Meunyoe teukeudi biet nyan ka u masalah, uroe nyoe nanggroe geutanyoe nanggroe na huköm. Neubeudôh droeneuh, neupeuék laporan bak peulisi, neuyue drop aju keudeh, bék karu droe ngon mak neuh. Oh lheueh tadrop, lheueh drop lé peulisi meuteuk, geuteupeue lé mak tanyoe lapor. Geukheun treuk geutanyoe beurangkapeue, geugom jaroe keu geutanyoe, geupeugah tanyoe aneuëk durhaka. Tameudoa bak Allah Taala bék durhaka teuh. Gara-gara lé geutanyoe taneuk teugak amar makruf nahi mungkar. Laén hana kuteumé peugah. Kareuna nyoe ka masalah curhat keuluwarga. Taneuk cok jalan agama total, kadang-kadang han saban muphom. Nyoe payah tapeujalan lagée apa adanya, meunyoe teukeudi tabiarkan, tanyoe juga dalam salah. Ha, assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu mak geuh ka meuninggai, na geuwasiet seudeukah 40 boh seumeujid, 44 boh seumeujid, tapi aneuëk han item peuglah, Kiban nyan Abiya, desya aneuk nyan. Tanyoe na tameukaôi sagoe rumoh ta udeb teuh untuk 44 boh masjid. Tapeugah bak aneuk, nyoe meunyoe meuninggai lôn ka peuglah beuh. Até meuninggai geutanyoe, até rumoh ta udeb, ipeugah item peuglah. Lheueh maté teuh, meuhan teuh item peuglah. Nyan pakiban desya aneuk nyoe. Na glah mak geutanyoe? Han glah. Karena nazar nyan utang deungon Allah. Bahaya cit kah? Takeubah aneuk hana ileumèe agama. Harta warisan na takeubah, bèk ilèe tapeugah, ineuk meuseudeukah laén, utang tanyoe ngon Allah hana ibayeue. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah dalam Al-Qur'an, bahaya rayeuk, "Lau taraku dzurriyyatan dhi'afa," takeubah aneuk lam donya hana ileumèe agama, jih meudesya, tanyoe meuilanya. Seumoga keu depan bèk na lé hal nyang lagèe nyan. Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Kiban Abi huköm, kiban huköm Abiya, na ureueng ikheun keu ureueng. Keu soe si ikheun mah? Nyang ikheun keu leumo hana peue-peue. Na ureueng ikheun keu ureueng nyang hana geubi karunia aneuk lom, nyang hana geukarunia aneuk ataupun keuturonan lé Allah Taala. Seuhingga ureueng nyang gohlom na keuturonan nyan weueh até geuh di ateueh kata-kata hamba Allah nyang ikheun keu gobnyan, mali lah, macam lah, hai haba ureueng Aceh. Peue huköm ureueng kheun keu gob beurangkapeue ataupun geuejek ureueng hana aneuk, seuhingga lé ureueng hana aneuk nyoe ka weueh até geuh. Gobnyan geuuseuha ka lheueh, beumacam cara, meugohlom geubri lé Allah. Tapi lé ureueng nyoe, kôb le peue ipeugah, nyan peue huköm keu ureueng nyang kheun-kheun keu gob? Desya geuh. Mai tanyoe ka weueh até teupeue huköm, bèk tapeuweueh lé. Hai peue tapeuweueh droe teuh teuma. Biasa mantong. Mangat na tanyoe hana geubi aneuk miet lé Allah Taala. Taibadat-ibadat keudroe teuh. Sabab lé ureueng nyang kana-kana aneuk nyan pih cantôi keu ubit raya. Bèk lah. Nyang keu ureueng kheun-kheun lagèe meunan, nyan bahaya. Lam gampông kon le meunan. Hana bèrèh nyoe, hana bèrèh jih, peugah nyoe, peugah jih. Nyan mandum nikmat dan karunia Allah. Hana geubri lé Allah Taala, kon hana geujok lé Allah. Allah Taala na pilihan tersendiri, tidak ada pemberian Allah kepada ureueng nyang beriman kecuali nyan nyang terbaik dalam ileumèe Allah. Yang terakhir, Assalamualaikum, Abiya. Pakon Abiya lam nuraka ramé that ureueng inong? Nyoe soe tanyong? Ureueng agam peue ureueng inong? Soe peugah ramé ureueng inong ngon ureueng agam lam nuraka? Hai tadeungoe-deungoe, ramé that ureueng inong tamong nuraka leubeh-leubeh ureueng inong akhé jameun. Meunyoe ureueng inong tamong nuraka, lakoe gobnyan tamong cit, berarti sadub lah. Sabab ureueng inong tamong nuraka le buet lakoe. Geupeubiarkan peurumoh gobnyan tamong nuraka. Lé lakoe tamong nuraka, lé ureueng inong tamong nuraka geupeubuet desya geulawan lakoe. Lakoe tamong nuraka kareuna geulawan Allah Taala hana geupeubuet peurumoh. Allah Taala ka lheueh geupeugah lam Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe dan keuluwarga daripada apui nuraka. Bèk lah, tajak peugah ramé ureueng inong, pakon ramé that ureueng inong lam nuraka. Bèk meunan peutanyaan. Hana mangat ngon ureueng inong. Leubeh-leubeh lam kawan ureueng inong nyan na mak tanyoe. Berarti ka tapeugah mak tanyoe pih lam nuraka. Memang nyoe Teungku. Pakon ramé ureueng inong tamong nuraka? Kareuna ureueng inong, nyoe ka tajaweueb nyang garéh droe. Kareuna ureueng inong leubeh le daripada ureueng agam. Leubeh-leubeh lawét nyoe. Nyoe maken ukeue Teungku, maken le ureueng inong. Meutuléh dalam kitab, ha, pat na kitab nyoe. Lam kitab Tanwirul Qulub, di antara tanda-tanda uroe kiamat yang sangat dekat dengan keluar Dajjal, maka kaum perempuan lebih banyak daripada kaum laki-laki. Ukuran perbandingan neupeugah lé Syekh Muhammad Amin Al-Kurdi, neubaca hadis Rasulullah, neubaca, neudeungoe haba para sahabat-sahabat jameun nyang langsong meurumpok deungon Rasulullah, neupeugah lé Nabi, akhé donya singoh ureuëng inong leubeh le ngon ureuëng agam. Meunyoe ka keujadian lam donya leubeh le ureuëng inong ngon ureuëng agam, hai ureuëng Islam, ureuëng beriman, dekatkanlah dirimu kepada Allah. Jangan lagi kamu banyak keluar rumah, artinya perbanyak menjaga diri, bék sampai terseret dalam kejahatan dunia. Leubeh-leubeh neupeugah lé Rasulullah, ngon detik-detik dajeue ineuk teubiet. Tanda dajeue ineuk teubiet, persentase ureuëng inong ngon ureuëng agam nyoe 50 kali lipat le ureuëng inong dibanding ngon ureuëng agam. Ukuran neupeugah dalam kitab, khamsuna, 50 droe ureuëng inong, sidroe ureuëng agam. Óh watée dajeue ka ineuk teubiet, barô ureuëng inong meurumpok lakoe bandum, sidroe-droe lakoe, payah geumeukawen 50 droe ureuëng inong barô na lakoe bandum. Man ék jeuet geumeukawen 50 boh sapo? Ha. Ét peuet boh. Ha, lheueh geumeukawen peuet boh. Sayang keu ngon. Geucre ban peuet ilée, geutamah peuet treuk. Ha, ngat na lakoe sapo lah. Ha, bék putra na, bék sampai kan sampai meuninggai hana lakoe. Ha, cuman, itanyoe nyoe nyang mantong muda-muda. Ha, ilakoe teuh itanyoe pih mantong muda. Ha, gaséh sayang antar sesama saudara ngon tetangga, neubagi-bagilah. Puh. Salah. Ah, kupikir salah, meuh salah kulakée meu'ah. Artinya, di antara ibadat droeneuh mak nyang mantong na lakoe, neusayang keu syedara neuh. Ah, nyang sama-sama inong neuh lah. Ah, mak meunoe, neukalon ureuëng inong nyang neuturi lé droeneuh. Ha, neupeugah bak ureuëng inong nyang turi droen, "Hai, kok bak ureuëng inong nyang hana lakoe lom. Hai, idroen tem meukawen ngon lakoe lom." Ha, ngat bék karu, neujok ngon droe, namanya sabe kami ka lheueh neumangan dari SD kah, hampa kili kah. Ha, kiban? Tamah brat. Si ureuëng droen tukang paki meudaleh keu gob. Bék tamupaki. Bék tamupaki na cara. Teutap paki. Ah, berarti hana kutong peugah lah. Ha, nyoe payah tabeuet lom, payah beuet biet-biet. Ha, memang buet lakoe tanyoe meukawen laén nyan brat. Bék ilée tapeugah tanyoe, Siti Aisyah mantong na cemburu geuh. Ha, tetapi kesabaran itu lebih utama. Ha, hai nyang ilôn kusaran. Daripada geujak meukawen keu musom-musom. Kan gét neumita keu droeneuh ju. Bék keu musom-musom, neuseutôt ju ngon droeneuh. Ha, sidroe-droe ureuëng droeneuh neumita ngon lhée droe. Kana peuet ni rumoh kamoe buet bacut. Sidroe seumeurah, sidroe pihalat, sidroe peuseungkeut, sidroe rhah breueh, selesai. Nyoe droe bak neubiya, bak iya, bak neupeugah mangat. Ha, i kamoe nyoe hana meutuwong peugét pih. Hana pike droeneuh lakoe lôn bereh-bereh that. Oh, nyan kan salah lôn lé. Ha, tameudoa nyang kana gét geujaga lé Allah. Insya Allah ureuëng agam nyoe han geumeukawen laén. Han geumeukawen ureuëng agam, kamoe ureuëng agam hana reuncana meukawen laén, meunyoe droeneuh neutuoh peutimang lakoe. Nya, peue geujak tamah ata laén, nyang kana ka gét phak ulée geuh. Pakon alasan gobnyan geujak meukawen laén? Alasan bukan hanya satu alasan, tetapi hanya ingin hidup tenang. Berarti droeneuh hai neupeuteunang. Ha, neumita cara gobnyan beuteunang. Neutanyong bak lakoe neuh beuterbuka, kiban cara droeneuh ya hai? Bék neukubah lôn, beusayang neuh keu lôn, beugalak neuh keu lôn sabe-sabe. Peue atra nyang payah kupeubuet ilôn. Ka lheueh neupeubuet, tapi mantong geumuruneng. Ha, nyan baru tamita doa peungaséh. Ha. Meunyo ka peureulée teungoh neujak u Jeunieb kubi, sayang ku. Sayang ku keu droeneuh. Ha, bék geumeukawen laén, na doa nyan bak lôn, tapi han kubi malam nyoe. Ha, hana hék nibak na phai bék uk sagai. Ha. Dan na lôn deungoe ceurita neupeugah lé Umi Tanoh Mirah, almarhum, peurumoh Abu Tanoh Mirah, Abon Tanoh Mirah. Ureuëng agam mak kan, pantang bak ureuëng agam waboh sagai. Nyoe ka kubuka rahsia agam bak droeneuh. Ureuëng agam beuneuteupeue lé ureuëng droeneuh, gobnyan watée deuk geuh beuna bu, bék neuyue preh ilée. Kareuna gobnyan ureuëng meukarat. Droeneuh ureuëng duek i rumoh. Kan geupeugét droeneuh keu lamiet. Memang tanyoe ureuëng inong hana wajéb tagun bu lakoe. Tapi meunyoe lakoe ka geulakée bantu, geuyue tagun, geubri pahala lé Allah. Nyang peureulée beubrat neujaga, linto droeneuh, óh watée deuk geuh beuna makanan. Dan beuneutem jaga nyang ék geupajoh, hana payah mangat-mangat that tadi. Nyan nyang phon. Nyang keudua, ureuëng agam hanjeuet meuganggu watée geuéh. Brigèn geuh. Nyai gobnyan geujak meukawen laén, geujak mita ampa éh. Meunyoe hana man intan nyan, geutamah laén lom. Sabab bak ureuëng agam meuhai that, éh nyoe meuhai, gobnyan ureuëng hék. Beungoh geukeureuja, mai droen ureuëng inong hana hék. Neupeugah droen leubeh hék, beutôi, lôn kuakui, ureuëng inong leubeh hék bak ureuëng agam. Tapi, hék droeneuh, na pat neucurhat. Na pat neupeugah, droen dalam hék nyan na keunikmatan, ureuëng agam dalam hék nyan keuseungsaraan. Seungsara geuh. Beutameuakui-meuakui nyoe bah keuhidupan, keujadian di lapangan. Ureuëng agam nyan watée geuéh, droeneuh ureuëng inong neujaga bubék karu. Aneuëk miet nyang na i rumoh, watée gobnyan geuneuk istirahat siat, hana treb geuistirahat geuh. Cok uroe kadang geuwoe keureuja, lheueh geupajoh bu geumeuseumayang, lheueh geuseumayang geuéh siat, gobnyan peureulée éh teungoh jeuem sagai, teungeut geuh that-that. Tiba-tiba aneuëk miet imupake i sampéng gobnyan. Nyoe hana geuteuho peubrigèn droe, keu aneuëk miet memang han geupeubrigèn droe, nyan digé keu geutanyoe, geubeudôh geujak horôi. Nyoe mulai singoh nyoe hana aman geuh. Nyan geuwoe treuk hana geupeugah haba. Pakon teungeut geuh hana paih. Tembren geuh. Meunyoe neungieng ka geuéh, nyan bék neupeukaru. Aneuëk miet meunyoe na i rumoh, nyoe neupeuaman lé droeneuh. Konsep geupeugah lé Umi Tanoh Mirah, Allahumma ghafir laha, insya Allah ureuëng agam nyoe han geumeukawen laén, keucuali memang na jodoh gobnyan laén geukeubah lé Allah, nyan barô geumeukawen. Artinya meunyoe galak gak teumike meunoe, geuteumike meudeh, gak reuncana hana. Tapi meunyoe ka geureuncana lé Allah, adak hana beureuncana droe geuh, nyan keujadian, tanyoe hana pat talawan ata nyan. Artinya bék tacipta masalah hana harmonis dalam rumoh tangga. Nyang peureulée tajaga geupeugah lé Umi, nyang ilôn lôn deungoe bak ureuëng beuet Tanoh Mirah, bak ureuëng tuha-tuha Tanoh Mirah. Watée Umi geuseumeubeuet, geunaseuhat ureuëng-ureuëng inong nyang na bak masa droe geuh, geuyue jaga lakoe nyoe tok dua macam. Bu beupah teupat watée dan éh geuh bék meuganggu. Insya Allah lakoe droeneuh han geumeukawen laén. Kiban lom? Kiban teubalek jih? Wék lé sidroe-droe, ureuëng inong peureulée meukawen laén. Igée na lakoe geumeudeh rumoh. Geuneuk tamah lakoe, peuruet lakoe saboh treuk. Ya. Ah, lakoe ka hana beutôi lé. Kon lé imum, ka pasék. Ha, hanjeuet lé taikot imum. Kiban cara nyan biya, ék jeuet tapasah. Pasah haji mak na syarat limong boh. Meunyoe na salah saboh syarat limong, hana payah bandum. Saboh mantong daripada limong boh, rot syarat pasah, nyoe jeuet neupasah. Nyang peurtama, lakoe tanyoe ka pungo. Kan geupeupungo-pungo droe geuh. Ha, pungo biet-biet. Meunyoe geupeupungo-pungo droe geuh, uroe Jumat hana geujak u meuseujid. Nyan abéh Jumat ka puléh geuh. Nyan hana sit. Ha, hana geutem seumayang. Nyan geupeupungo-pungo droe geuh. Hana pungo. Bu mantong geureumpok pajoh. Bajée mantong geutong sôk. Ha, berarti hana pungo waras. Nyan hanjeuet pasah. Lakoe lôn geumabôk, até mabôk geuh hana sadar. Mabôk nyan kon pungo. Meunyoe pungo, pungo cit. Nyang keudua, jeuet tapasah, tanyoe tameukawen ngon ureuëng agam. Dudoe, óh watée lheueh tameunikah, ban tangieng ka hana tanda-tanda agam. Hana hi ureuëng agam. Pakon hana hi ureuëng agam, neutu'oh keudroe neuh. Nyan jeuet pasah. Óh lheueh nyan, unnah geukheun. Peue unnah nyan? Na getan. Surah neumita keudroe neuh. Nyang keupeuet, supak ataupun budok. Nyoe meunyoe meurumpok salah saboh nyoe, nyoe jeuet pasah. Tapi meunyoe hana meurumpok ata nyoe, nyoe hana mat pasah. Barangkapeue jeuet neupeugah hana mat pasah. Ma hana geukirém nafakah lé, hana pulan, hana pulen, hana cocok lé ngon geutanyoe, hana seujalur lé, ka kon lé, ka dawa-dawa sabe. Nyan dawa nyan na masalah. Pakon teujadi dawa? Kareuna na masalah nyang hana pernah seuleusai. Meumeriwa-riwa meuteumé bak thot, nyan sabe-sabe lam salah. Meunyoe peureulée taneuk seuleusaikan, ubena masalah nyang ka jeuet keu masalah, cok masalah nyan hana peureulée tapeulihara, bungkôh mandua teuh, tiek lam tong brôh, ka seuleusai lom. Na pernah geupeungeut meunoe, geupeungeut meudeh. Nyan keuinan peureulée keusabaran, peureulée keuarifan, peureulée keubijaksanaan. Meunyoe teukeudi hana syarat nyan, nyan hanjeuet gantoe lakoe. Timang lakoe nyang kana jimeuntah. Kiban tapeugét man. Kon bala nyan. Cobaan geubri lé Allah. Hana geuseumayang. Man geupeugah ureuëng hana seumayang, geuabui. Na payah tak khadam geuh? Khadam. Bui, bui geudeh. Bui terhormat. Hana iéh lam uteuen, iéh lam kama na keuleumbu lom. Takhadam. Kiban tanyoe? Ilakoe nyan pih. Berarti hana pat tamusyawarah. Bunoe nyang tadeungoe, meunyoe peureulée lakoe bék geumeukawen laén, neupeugah lé umi, tajaga bu gobnyan beuteupat wah. Nyoe kan han tajaga, si hana teupeue jok. Breueh ata i rumoh, meunyoe makan tan, eungkot han, peue taneuk jaga. Nyan sama dengan masalah jih kon bak geutanyoe, bak droe geuh. Cuman, hom lah hai kuroh droe ku. Sabab teuh, adak kuroh that pih hana kutu'oh uroh, nyan peureuséh kan, lagée kheun ureuëng tuha jameun, lagée keuluwarga tanyoe lawét nyoe dum kan, hampir mayoritas peureuséh lagée ureuëng koh bak ui blang birah na. Nyan bahasa ureuëng tuha. Gée ureuëng koh bak ui blang birah, teuh geukoh tan geupeugah, teuh ka rubah barô geuhôi bantu. Kiban taneuk bantu ka rubah teuh rumoh gob. Na meudeh ka teuh gohlom geukoh bunoe geumusyawarah ngon geutanyoe. Ho tapeurubah bék rubah teuh gob. Nyoe kot, geuhok-hok ju keudroe geuh, geupeudeb senso geucok paci geutek-tek ju. Teuh rubah teuh rumoh gob, ka ieb gob, barô gak peugah bak geutanyoe. Kiban cara bak u droe ku ka rubah teuh rumoh gob. Hai peue kiban cara kan peugah rumoh laén. Laén hana teungoh peugét. Makanya, ya, meunyoe bah masalah keuluwarga nyoe, makanya bék neupeunikah aneuëk droen keuluwarga droeneuh, meunyoe awak nyoe inong agam gohlom ituri Allah. Nyoe untuk memperkecil masalah. Artinya, nyang hana teudong seumayang lom, nyoe beuagam that bék neupeunikah, beuleu that péng bék neupeunikah. Aneuëk dara droeneuh, beukaseb umu meunyoe jih nyoe hana iéleumé agama, nyang geukheun lé gurée ibeuet jih ka meuri jeuet, bék ilée neupeunikah. Meunyoe hana, na masalah tabi-tabi. Artinya nyoe untuk menghindar pertama kalilah. Untuk menghindar awal-awal, usahakan kedua-dua calon dara barô ngon linto barô beuna konsep untuk menjalankan rumoh tangga dalam ridha Allah Taala. Nyan meunyoe na keinginan sama-sama, insya Allah udeb jroh bahagia. Wallahu a'lam. Ila hadratin Nabil Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa kafatil anbiya wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ila arwahi ahli tariqati wa ahli silsilati hadi tariqati wa usul.